Yn ystod y cwrs Astudiaethau Crefyddol, fe gewch gyfle i ddatblygu eich sgiliau dadansoddi a gwerthuso gwybodaeth mwyn dod i gasgliadau am faterion ac anawsterau sy'n effeithio credinwyr crefyddol. Ym mlwyddyn 12, fe gewch i'r cyfle i ymgymryd ac astudiaeth fanwl ac eang o fodaeth, gan ymdrin â themau sy'n amrywio o ffigurau crefyddol a thestunau cysygredig i arferion sy'n dylanwadu ar hunaniaeth crefyddol. Mae'r uned hon yn gyfle i chi ymgymryd ac astudiaeth fanwl ac eang o faterion fel gweithiau meddylwyr allweddol, theorïau moesegol yn ogystal â'u cymhwyso i faterion tebyg i arfer niwclear, arbrofi ar anifeiliaid, ewthanasia, erthyliad, perthynas amlgarwch a pherthynas cyfunrhywiol. Ac yn olaf, mae'r uned hon yn gyfle i chi ddatblygu gwybodaeth a dealltwriaeth feirniadol o rai o nodweddion allweddol themau athronyddol yn amrywio o ddadleuon dros ac yn erbyn bodolaeth Duw i broblem drygioni a phrofiad crefyddol. Ymhellach ym mlwyddyn 13, mae'n gyfle i ymgymryd ac astudiaeth fanwl ac eang o'r unedau. Mae hwn yn cynnwys heriau gwyddoniaeth, mudo, rôl newidiol dynion y menywod, iaith grefyddol, anffyddiaeth newydd a seicoleg crefydd. Mae Astudiaethau Crefyddol yn gymhwyster gwerthfawr a thrwyadl. Mae'n gyfle i feddwl yn ddwys am gwestiynau eang ac yn fodd o ddatblygu sgiliau trosglwyddiadwy. Sgiliau tebyg i'r gallu i feddwl yn rhesymegol, i gyfathrebu'n glir ac effeithiol, i ffurfio dydleuon rhesymol a gwybodus. Heb anghofio deall pwysigrwydd crefydd i gredinwyr y gymdeithas gyfoes. Fe fydd eich gwaith yn cael ei asesu ar ffurf arholiadau diwedd blwyddyn, a bydd gofyn i chi ateb cwestiynau traethawd sy'n profi eich gwybodaeth a'ch dealltwriaeth ynghyd â'ch gallu i ddadansoddi a gwerthuso crefydd